Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin berharap Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin melakukan pembenahan pada destinasi wisata, salah satunya kawasan Siring Tendean Banjarmasin Tengah, yang menjadi destinasi wisata utama di Kota Seribu Sungai ini. Selawas ini kawasan Siring Tendean terkesan kumuh karena kurangnya penataan dari pemerintah kota, sehingga perlu adanya pembenahan wan penataan supaya terlihat rapi wan barasih. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin berharap Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin melakukan pembenahan pada destinasi wisata, salah satunya kawasan Siring Tendean Banjarmasin Tengah, nang menjadi destinasi wisata utama di Kota Seribu Sungai ini. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi, wayah takuni Prima TV, memadahakan, selawas ini kawasan Siring Tendean terkesan kumuh karena kurangnya penataan dari pemerintah kota. Penempatan pedagang kaki lima wan parkir nang kada tertib maulah kawasan tersebut kurang nyaman bagi wisatawan, sehingga perlu adanya pembenahan wan penataan supaya terlihat rapi wan barasih. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menyatakan Siring Tendean merupakan salah satu destinasi wisata utama di Banjarmasin nang memiliki potensi besar untuk meningkatkan pendapatan asli daerah. Maka harus ditingkatkan kenyamanan wan keamanannya supaya dapat meningkatkan jumlah kunjungan wisatawan. DPRD Banjarmasin pun berharap, ujar Muhammad Faisal Haryadi, pemerintah kota dapat meningkatkan pengawasan wan pemantauan pada kawasan Siring Tendean untuk mencegah terjadinya pelanggaran wan kekurangan nang dapat merusak keindahan wan kenyamanan kawasan tersebut. Karena kawasan Siring ini menjadi destinasi wisata kita yang utama kelihatannya. Kemudian pengembangan-pengembangan wilayah di sana juga kami melihat memang beberapa waktu terakhir ini tanda kutip terkesan kumuh karena memang kurangnya penataan dari pemerintah, dari kota. Kemudian penempatan-penempatan PKL dan penempatan parkir juga seakan tanda kutip semrawut, ya, seperti itu. Kami berharap bahwa ke depannya ini lebih diperbagus lagi. Muhammad Faisal Haryadi menambahkan, kerja sama wan koordinasi nang baik antara DPRD Banjarmasin wan Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin diharapkan kawasan Siring Tendean dapat menjadi destinasi wisata nang lebih baik wan lebih nyaman bagi wisatawan, sehingga dapat meningkatkan pendapatan asli daerah wan meningkatkan kualitas pariwisata di Banjarmasin.